kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen sitame non amat ke nelitum West Karbi Anglong Kheroni ahithi alongsi dolo. Non neli aphi ke la non amat ke dak Assam Police atum si CRPF atum pen alangtum isi barricade bilo. Labangso situation ansose pangdangdeji aphan alanglitum si peaceful alanglitum labangso town angbong ke maintainji aphan alanglitum non nangchesong bomlo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Live pen kepudamji abang lalo. Nelitum la ASDC aputhak le lamthe si nelitum ningje ponlo na. ASDC labangso movement abang ke isi revolutionary, ilitum khei aphan, khei kachingrum pen chenglok, pindeng sumpot pen chenglok, epi longri kacheraikom pen chenglok, penang an ASDC asong pen sitame chu kedamtang 1986 aningkan si ilitum pinpur damne Doctor Dhoromsing Teron, Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Chomang Kro pen chenglok, karlitang Doctor Sarsing Terang pen chenglok, penang an kethe keding atum, Karbi intellectual kethe keding atum si labangso movement chengponlo chu kedamtang 1986 ahut si, ahut ke penang an isi aphurkimo asonlo ASDC asong nangdudet pen. Penang an khei kachingri lapuson ilitum thekponlonglo, lapen ke bang akhei sitame isi pheriri, isi movement labangso Hemprek aputhak kachesong a-movement sitame ASDC a-movement pensi amahang pathekponlo. Sitame labangso asong sitame pijo pijo pen ke jakong nangbobderlo, ke CPIML aphi sorkar nangdolo, lason aksi. Sitame kachesong abang ke nonputa alanglitum ingtontelang. Lalo, lasi ASDC asong pen chu kedamtang ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Sengkhan Pharman ilitum kachephapon alohi sarpi, India a-president aphansi ilitum chephaponlo sitame alangli nini nithom aphrang alangli, alang Shillong si kevang, lapen ilitum along abang ke nanghumri un-edet sitame labangso ladak Kheroni havar along kedo Bihari akhei atum alanglitum la longle alam pen, alanglitum settlement alam pen, alanglitum India President along alanglitum memorandum isi pidamlo, alanglitum aphan sitame ladak Karbi Anglong along sitame alanglitum aphan labangso longle settlement abang ke permanent settlement aputhak alanglitum isi memorandum palidamlo. Lapen labangso memorandum alo abang ke ASDC asong atum hadak youth wing atum sitame labangso abirta ripdun longsi ladak kachesong sitame padolo. Patuve abang ke isi very unfortunate incident lo. Alanglitum kachesong aphan youth wing atum, ASDC youth wing atum alanglitum kevang ahutsi alanglitum gari motor sitame tengkhengdunlo la Bihari akhei atumsi. Lasi Bihari akhei pu alam abang ke nelitum Karbi Anglong Live pen sai kipu kangtung abang lalo. Labangso akhei ke All India nahok sitame alanglitum labour pen chenglok, alanglitum kulat ke business purpose pen punon, alanglitum ke All India nahok sitame labangso akhei ke chingdak jam ason. Lapen ilitum pudam tame labangso akhei ko-an kemek heno abang ke ilitum chini hurlo kadokave ta. Bihar pulote ilitum Karbi Anglong asor chot kailo, Assam asor chot kailo, North East pen kedam, train pen kedam lote haladak penang an kachene kahelo arlong nangkevardun pen chenglok. Penang an train pasang pusitame ilitum a-passenger atum aphan nangketheng nangkechokdun pen chenglok, labangso atomuk ke non happen kalilo. Lapen laso akhei ke nahok le do sitame alanglitum ke chepareng tengpik alanglitum labangso akhei atum abang ke keter ke-er pen chengloklo. Alanglitum aphan ke alanglitum ajoine laso akhei ajoine si non Swachh Bharat sitame dengpon nanglo. Alanglitum ke pu parlam li railway station along sitame guti si chiponlo ko, barso barpi ta latum ke kathera kaphere, lapuson akhei la, alanglitum ke kavedet akhei la alanglitum ke. Lasi labangso akhei chu kedamtang 80s aningkan pensi ladak penang an ladak Karbi Anglong along sitame dak West Karbi Anglong Kheroni along sitame labangso akhei sitame ladak nangdolo, nangdo pangchenglo. Alanglitum ke dak kevang abang ke la chana bepar pensi vanglo, chana dukan lapen la noklang abepar lapen la ghuguni lapen la phuska abepar pensi alanglitum dak Assam sitame vanglo pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame vanglo. Sitame pijo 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 pen alanglitum sitame dak bhiti, ilitum Karbi abhiti alanglitum sitame endunlo, bondhok pen sitame endunlo, lease pen sitame endunbom, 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 pijo pijo pen ke alanglitum labangso longle sitame alanglitum patta pen chenglok alanglitum dak pijo pijo pen ke Kheroni havar abang ke, la jasemet Kheroni a-town along abang ke alanglitum pijo pijo pen abang ke alanglitum si a-population ta nangbatbomlo, non abang ke ilitum abang si minority cheplangdet asonsi nangtheklong. Ilitum akhei abang ke ladak abang ke kaike mata kedodun ta chekomrom asonsi ilitum thekponlong. Athema bepar beha ahin punon, alanglitum si paphrang bomlo, alanglitum ke noklang bepar pen chenglo, noklang pen pulote alanglitum ke la nok abagan alanglitum, la hidi apirthe pen alanglitum lason nok abagan alanglitum longle pisam pisam alanglitum chutukipo. Lasonsi anke pijo pijo pen Karbi atum alongle sitame alanglitum cherai kom bomlo, lasonsi alanglitum apiso aso Bihar pen sitame vang bomlo, vang bomlo, dam bomlo. Non abangke alanglitum ke dak Karbi Anglong angbong ke laso akhei ke-ongnei ke Kheroni town ta isi lo, lapen ke Bokajan along ta isi lo. Bokajan along sitame ilitum pinpur dam me chu kedamtang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen taxation department pen, tax department pen alanglitum jasemet kulat atum alanglitum la license doma avema lapen revenue doma avema labangso aputhak ke checking dam amatsi alanglitum aphan sitame labangke falsely si alanglitum tangka kirung pu alam pakoisi hadak a-Bihari atum, hadak abarim nainai Bihari atum si kathengtheng dunlo. Hadak tak sitame penang an a-Karbi atum, jasemet taxation department a-Karbi arat atum areng ahut sitame sonanglo. Lapen tuve sitame ladak Kheroni along sitame bangphli abangke non amat ke Kheroni Model Hospital along bang un-e pu amatsi alangtum aphan tongsekot Diphu Medical College alongsi pondetlo. Diphu Medical College along non amat ke se chelangbom abangke Chirsong Teron, Bikash Ingti, Sarkiri Ingti lapen Longri Ingti, alanglitum bangphli abangke aphu si la rod pen lone, arlong pen lone, pu kevar amatsi theng-ak theng-u lapuson lo, avi ta kamthelo, tuve abangke ilitum kadokave social media along sitame ilitum theklonglo, labangso a-video sitame penang an viral. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kipudam kangtung abangke lalo, non kedobom jasemet BJP sorkar. BJP sorkar aphan ta ilitum jongdam me, mate pudun me, athema labangso sorkar vangdet pen alanglitum abangke kona aso mona aso atum abangke ticket nangkelongdun kepangchenglo. La ticket nangkelongdun kepangcheng pensi ilitum akhei aphan ke isi jakong kebok asonsi ilitum thekponlonglo. Dak MAC sitame Chauhan si nangthurdunlo. Lapen kaprek kaprek Howraghat pen sitame bang akhei si nangthurdunlo. Lapen kaprek kaprek adim along sitame longthom ne longphli ne ke bang akhei atum si a-ticket sitame nanglongdunlo. Aron era ateng pulote ilitum Karbi Anglong ke Sixth Schedule labangso ajakong lapen ilitum labangso ajakong aron ateng pulote ilitum ke bang akhei aphan abangke, Karbi Anglong ke bang akhei aphan ke ticket pi un-e. Aron era ateng pen voters list along sitame bang akhei ke dodun longle pusi, ene aron ateng pen ke Sixth Schedule aron ateng pen ke haladak abangke ketokdak sitame thekponlonglo. Lapen ke bang atum bepar beha aphan le vang, truck pine vang, pu sitame adak pen vang nangpo, arni kangsam te alanglitum chiru jui nangpo. Lasonsi aron. Lason nangtangsi ilitum lang pinpur dam me, ilitum langdam me, ilitum non Meghalaya ke haladak ke bang kona aso mona aso bepar le klemdam pu sitame alanglitum ke permanent settlement hadak ke longlelo. Lason nangtangsi Arunachal Pradesh sitame bang akhei atum ke nangli dak entrance gate pensi nangliphan ke nangli identity nanglangji, lapen nangliphan kopipi documents nangji, nang kenangsot ma lahai ta nangli paklangsi nangli Arunachal sitame nini thom aphan pu sitame isi a-validity alanglitum nangpidunji, laso ateng pensi haladak sitame bepar beha aphan sitame ilitum dam me pen apor ateng pen ilitum chevang nangji. Sa Karbi Anglong abangke non abangke ilitum lapuson ke aphi-ong jakong nangbobom ajoine si non abangke bang akhei atum nangchanbomlo, ilitum ke kadokave a-population ta ilitum langdam-etlo pulote ilitum ke penang an amuluk si ilitum Karbi Anglong nihang nijang pen ke according to 2011 census ateng pen ilitum akhei abangke aphi-ong nangjut-ong asonsi thekponlong. Non abangke, ladak abangke Bangali akhei nangdolo, Bihari akhei nangdolo, Muslim akhei nangdolo, alanglitum si paphrangbom asonsi thekponlonglo. Jasemet bepar beha amen pen, alanglitum ke bepar beha amen pen, alanglitum non ason son ladak Kheroni along sitame alanglitum kechengsi ke alanglitum mondir nangkimpo. Mondir along pu arnam ardom amen pen. Anke isi committee nangsengpo. Committee pulote anke isi organization nangsengpo. Lasonsi alanglitum ke jakong cheselambomlo, lasonsi alanglitum jakong sitame nangdangbomlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ningduk chepaklanglo, athema ilitum ladak, ilitum akhei jasemet Emena Longri along, Emena Longri Longpat along non abangke Hemprek kachesong abang aphi alamlo. Non abangke Emena Longle kedovong alongle ta bang si nangkethilo pulote ilitum ke Hemprek ke kehang nangji aphi alamlo. Non abangke chetherang me, chidinso meme asonsi ilitum thekponlonglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ahokpet abirta kepaklangji aphansi pini dak Kheroni ahavar sitame vang nangkoklo, pedap pedap pen nelitum vanglo, dak Model Hospital along sitame nelitum birta endamlo. Alanglitum keso bang 14 ne, bang 12 ne do, alanglitum sitame non tongsekot, alanglitum tuve masi alanglitum dak pen refer detlo, alanglitum aphan non Diphu Medical alongsi se langponbomlo. Lasi pini tuve abangke labangso birta kadokave ta ripdun longsi khei sentiment pu mathaponsi penang an Karbi arat atum amuluk atum tuve sitame dak nangchetolo, kachesong slogan pen chenglok, labangso kachesong sitame alanglitum dengponlo, tuve pen labangso kula sitame alanglitum ingkirponlaplo, lapen non sitame labangso dak, ladak Kheroni ahavar chot ke kali, dak arat atum, dak Kheroni arat atum pen kaprek kaprek Karbi arat atum vangsi isi kachesong sitame dak padolo, lapen kulat do-an sitame kangkir kephaponlo. Lason asaksi nelitum vangbom ahut Dongmukak sitame ingkirponlo, lason asaksi Phuloni, Langhin ahavar sitame ingkirponlo, Diphu Manja sitame ingkirponlo pusi nelitum non make birta ripdun longlo. Lapuson jongsi ilitum do prong chechak pronglo pulote ilitum ke emahang masi chardun thai avelo, ilitum hithi burwa le dam sitame miyapi atum ason ra la piki iksi chiphungsi therak, chetherak chininsusi ilitum ke hithi burwa ta jui nangkoklo. Athema bang aso atumsi aphi ong nine flag bomlo, population nangbatbomlo, anke non abangke ilitum hithi burwa along ke ilitum Karbi akhei ke aphi ong nangjum ong asonsi thekponlo. Lason thakthak Diphu along ta ilitum chelangdamlo pulote Diphu ahithi along mata non ke bang akhei si nangbatbomlo. Lason thakthak si Kheroni ke lake 80% ke bang akhei, alang la Bihari akhei atumsi dak menthu dukan pen chenglok, kaprek kaprek pharmacy pen chenglok alanglitumsi bepar beha ahin ke alanglitumsi cheraiponlaplo. Lason thakthak si kaprek kaprek Phuloni punon, Langhin punon, Dongmukak punon, penang anan adim non ke Karbi Anglong ke pu parlamli Dongka pen Den Arong anchot. Dongka abangke non mati ilitum Karbi akhei atumsi bepar beha ahin abangke paphrangdunbom, lason thakthak si Den Arong sitame ilitum menthu akulat pen chenglok Den Arong sitame Karbi akhei atumsi hadak kachepareng tenglang. Non make pu parlamli Dongmukak ta nangli juphirlo ke nangli nuet ke kedam kedun ta chephere peme lasonsi chetheklonglo. Bokajan ke ilitum chuhet ta ilitum thekdun longlo. Council asor atum masi kathengkheng pulote ilitum munthi dam masi parsik dam pame pulote haladak pensi ilitum jakong kebop ilitum chetheklonglo. Athema council asor bang full uniform, taxation department atum bang police a-uniform alangtum mesi khaki dress chingthang pamesi alanglitum aron atang pensi alanglitum kulat along alanglitum humri damsi labangso jasemet revenue doma avema, revenue pima pipema council aphan, lapen alanglitum la kulat kechubidun license doma avema, lahai aputhaksi alanglitum kiri tarliplo, lapen Bokajan kaprek kaprek adim along dam pen Bokajan sitame palelo. Bokajan along kedo Bihari akhei atum, abarim kedo nai nai atum, kethek kachekrong atumsi labang kechokche aron kali, tangka maha lake kirung tap komatsi ketheng kechok pen cheklok bang public thurpak amatsi ilitum akhei aphan penang an ahu aphi sitame ilitum thekponlonglo. Lapen ke inut abangke aphi so thudet amatsi jo non kaprek kaprek ahavar pen labangso Kheroni along, Kheroni along kaprek kaprek ahavar pen sitame Hamren pen chenglok, Jengkha pen chenglok, Dongka pen chenglok, Vothatlangso pen chenglok, penang an Karbi arat atum song amen chepupesi, song amen chepupesi la ilitum akhei aphan lapuson emena longri longpat along, emena adim along, ehem along masi iphan eketheng ekechok pu alam pen non abangke hur chudut asonlo, lasi labangso kachesong jasemet nelitum youth wing atum pen, SDLT youth wing atum pen nelitum birta chap ateng pulote alanglitum ke labangso kachesong jasemet la kethengvek abangphu atum, jasemet Bihari akhei atum kethengvek abangphu atum jongsi arrest re jail thapthe bengbe pulote labangso kachesong ingtonte pusi, lapen alanglitum akemang abangke lalo, labangso land settlement jasemet dak kedo bok kedo a-Bihari akhei atum labangso land settlement aputhak alanglitum memorandum kepidam aputhak labangso sitame aron kali pu labangso kachesong ingtonte pusi SDC kethe keding atum pen sitame nelitum chingki chethan peda tuve ta padolo. Lasi nelitum lalo nelitum abangke, labangke Kheroni main bojar abang kali, main bojar ke hula abang, hula ta isi lo, lapen la ta isi lo. La dolong parlo te, la hapu abangke, halapu abangke, latum akhei si angton pen akulat ke alanglitum si chubilo. Sitame ilitum akhei alam, ilitum akhei a-movement alam ilitum chipudamlo pulote ilitum ke klempar asong mate hele keman asong sitame en nangkoklo, penang an ilitum akhei riso ejang atum sitame apran sitame damnanglo. Pulotangte Non kedobom asorkar peace van-etlo. Karbi Anglong ke non ke matha nangnelo, nahok le dam ta ilitum akhei ke rengdok rengnilo pu lapusonsi alanglitum ke kipu parlam le labangso peaceful situation nangle-etlo, MoS, MoU ta chetok-etlo, kaprek kaprek heli asong atum ta ari chirung-etlo pusi Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai sitame alangli ke doctorate sitame labangso anong-e sitame endunlo lapen Karbi Anglong monsam kevan alangli kachepaduk ajoine pulo. Sitame non kopi pusi tangte ilitum akhei aphan non ason ason council asor atum aphan ningke nangketengkeng hai. Pi pusi ne non puta council asor dojoilo. Pulote alanglitumsi protinidhi lo, alanglitumsi rat apharman, Karbi Anglong apharman aticket sitame alanglitum chevanlo, sorkar sitame alanglitum gothonlo. Pulote alanglitumsi CEM ta dolo, MP ta dolo, MLA ta dolo. Tangte laso alam aputhak non puta alanglitum lamthe si nangningjedunde ta, pi pusi nangningjedunde ta. Ladak ke non keto, ASDC asong atumsi areng eso pulo. Isi asong atumsi areng eso pulo. Ta haladak council along, council asor kedoprong laso taxation department atum, council asor masi areng keso ahut ke nini nithom aphansi jail bengchok. Jail bengchoklo, aphi ke non abangke alanglitum abangke nangchon-etlo, bepar beha angbong along ke alanglitum akulat sitame ingkir kanglo, seal lo pulo. Anke non abangke nangli Bokajan damnoi, nini nithom angbongsi laso kulat sitame ingpu-etlo. Tangte kopi pusi kephere konatlo ilitum akhei kechokche ke, komatlo kechokche ke, lalo. Lapen ke labangso akhei atum alongsi ilitum tangka maha sitame choram damji. Non Diphu rongsopi ta kipu parlam le hako pen latum akhei along Hanuman Bhandar pu ason ason, Glass Corner pu atum ason ason alongsi ilitum ke alanglitum aphansi jakong ho. Sokpung na thaksi, la inglong pu chongsi ilitum ke sokpun taidunbom asonsi nangmanlo. Keplang aso atum aphansi paplangdunbom lasonsi nangmanlo. Alanglitum aphansi tangka maha ta papidunji. Kopine le song pen kopine le kerap chahang pu sitame Glass Corner along le en damnoi puta puji. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kepudam abangke lalo. Ilitum akematha chikirla nangpo. Non ke chikirla nangpo, ako jongsi chikirla le pulote song asutin asong, non hamphang asong punon, lapen council kedobom kecharibom ketheding MLA, MP atum punon, nanglitum jongsi matha damde, parsik damde pulote ilitum akhei ke kevirlo. Nangli Kheroni chot kalilo, nangli nahok le sitame nangli mahang klardak pen nangli mena longri pu chipun-elo. Athema ladak ke non ke bang akhei atumsi aphi ong nangchanbomlo, bepar beha ahin ta bangsi nangpaphrangбomlo, lo kecharli ahin ta bangsi nangpaphrangбomlo. Pulote ilitum akhei ke tangte konat apirthe si ilitum kengkam chijorbomlo non. Non ke ilitum chiputot nangnelo, chisorsar nangnelo. Ilitum khei kesunghut abangke, khei kadokave tame arjap petsi labangso kachesong ke dodun nangpo. Council asor aphan nangtheng haidet pulote nangli munthi damtha, tangte ilitum akhei kopisi mahang char damthai dolang. Non ason ason ke jo. Emena longri, emena adim alongsi bang akhei atumsi etheng bokbok, echor bokbok, lapusonsi ilitum pekponlong. Lasi non emek ke kephrang nangji aporlo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame apar birta nelitum paklang aphansi nelitum dana humrilo. Pen la nelitum ke kaprek kaprek hamphang asong sitame pedap pedap pen tuve pen alanglitum jirlo pen sitame ladak si alanglitum nangdolo, lapen ladak rongphe rongthak si alanglitum han an sitame chotunlo. Lasi lason jongsi ilitum non pen jongsi emek phrangpre kachesong jongsi ilitum paphrangpre pulote ilitum ke pijo, pijo, pijo pen ke ilitum akhei ke nangvirpo. Non 2024 nangletanglo. Pulote ilitum akhei aphi-ong paphi-ong asonsi thekponlong. Lasi non amat ke la Kheroni akulat sitame ingkirpon laplo. Lapen labangso akulat ke ingpupelo pusi ASDC asong youth wing atum sitame nangchethanlo. Athema alanglitum akemang abangke jasemet patuve labangso nangkethengthengdun, itum Karbi ariso ejang atum aphan lapuson nangkethengdun, aphu thengvakvak thenglutlut, hospitalize non kethi pune kereng pune bangphli ariso abangke kaprek bangke ba bangke la-an so-elang pu sitame bangphli abangke areng ahu sopik anlo. Lasi labangso kethengtheng ahut labangso kechokche nainai abangphu atum aphan jail thap nangji mate aron atang pen ingsai nangji pu akemang chunche tik ke labangso kangkir sitame phaponverpo pusi jasemet Kheroni ahithi abangke non amat ke alanglitum ASDC asong ahin sitame ningjeponlo. Inut banghini pu bang thak ke hai. Nangli dak ason ma? Tuve alam pi aputhak. Labangso tuve alam pi aputhak. Nanglitum nangkahumri ta mixen lo. Lasi la PGR alongle alam aphuthaksi atumi aningsam lo, atumi lo, KSA atum mane dharna dodamlo, char alilong. Amat laso dobom ahut ke thangthedetlo, amat laso hem kachevoi kedampo pu ahut laso si chini ning CSO atum nai tekdunlo, amat areng abu pesolo. Lapensi pini angbong ta laso alam aphuthaksi alam ingsamsedetlo. Sudanglo laso alam abangke. Nangli men ke? Neli men Dilip Pura. Oh, non amat ke kosonlo situation dak? Non amat ke lapusi monit atum chephabomlo, dambomlo, char ali, Kheroni char ali alongsi non dambomlang. Ingsamselang. Ingsamselang. Vangbomlang, dambomlang. Non anta nelitum ta hadak damde si non kevang pulo. Hadak ke bang ko-an bang pulo? Hadak bang nai nai sita bang suri hip ko bak dolo. Anta dambomlang. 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 Nelitum ta hadak le paledun. Area khek ke-ong. Kadokave pen suri isi, suri hini amuluk itum non dak Kheroni labangso Sariali alongsi dolo. Patuve alam ki pen non puta hamhet asonsi theklonglo. Athema anuttin a-Karbi kove abang amek jangthe, anu jangthe ason labangso birta kelong pen. Athema ilitum chinghinsung meme chetherak meme elongri ehem along masi bang konatso keche asonsi ephan ketheng kechenek. Ilitum ke Hemprek kachesong abang aphi alam non abang elongri elongri anta ilitum aphan kethi. Elongri nangkethi chot, elong nangdo chot le nangdovet ta kali. Alanglitum non abang nangketang nang. Non abang aning hang aling si nangchoklem. A-ticket nangkachepalongdun pen chenglok. Lapen ilitum chetherak le, chetherak le nangji ilitum council asor atum aphansi ketheng pulote nangli munchi dam ja. Chukedamtang Bokajan along sitame Taxation Department atum bang full uniform khaki dress pensi alanglitum akula tin along kedam pensi revenue ka do, chipi ma chipipe ma, renewal do ma ave ma, jasemet kulat atum aphan license do ma ave ma, labangso aphuthak si alanglitum ke-checking aphansi alanglitum routine labangso patrolling sitame alanglitum keklem pon kedam pon aphansi Bokajan along hadak kedo Karbi akhei atum abangke jumpik haladak abangke, haladak Bokajan a-town along amatsi la Bihari akhei atum kedo barim kachekrong atum, leader pu kachekrong atumsi council asor taxation department atumsi karphlung karphlung pensi ketheng kechok pule nangli munchi. Council aphansi ke la-an chene kude ilitum rat aso bhai uson lo de. Tangte labangso kechesong jongsi ilitum non dai mek phrang phri lang, non dai ilitum mek chardunde pulote ilitum akhei kevirlo. Lalo, lasi pini abangke suri suri amuluk atum dak Nihang Karbi Anglong, Kheroni arat do-an, Jengkha arat do-an, Hamren pen chenglok, Dongka pen chenglok, penang an Karbi arat atum non haladak barricade dokok sitame barricade tu sitame kroikre pin pensi alanglitum akeng pen sitame vanglo, Tata Mobile pen sitame alanglitum vanglo, arong tin ariso ejang, sarpi sarpo sitame dak vangsi, dak vangsi, labangso adharna sitame non chengponbomlo. Lasi lalo ilitum ASDC a-movement aphuthak ke neli movement sitame penang an ningjelo, chukedamtang 1986 labangso ASDC pulote ilitum Autonomous State Demand Committee labangso asong isi revolutionary evan pilo. Hemprek kachesong aphurkimo sitame isi, khei kachingri pen chenglok, pindeng sumpot pen chenglok, ilitum labangso asong pen sitame ilitum Karbi Anglong apharman penang an klem pilo lapen penang an a-leader atum apran sitame dam nanglo, penang an a-leader atum jail sitame chetham nanglo, penang an a-leader atum ahem arit kechiphri pen chenglok, penang an labangso kachesong sitame labangso moment sitame thekpon longlo. Lapen labangso kachesong along amidi abangke aphi-ong nangbom bom asonsi thekpon longlo. Athema ilitum akhei kachethak labangso ajutang abang dokok. Jasemet ASDC pen CPIML nangmanlo. Lason thakthaksi labangso asong sitame nangbomlo. Sitame non alanglitum sitame bomdet pu sitame labangso ajakong kake matha khei apharman, longri apharman alanglitum sitame ASDC asong pen sitame lapen kaprek kaprek ke hampang asong sitame Hemprek aphuthak sitame kaike matha nangchesongbom vangbomlo. Dan ilitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang lalo, ilitum monsam manlo pulo. Ilitum Karbi akhei atum sitame heli kaman sitame orlo. Khei apharman, longri apharman kachesong dolo. Penang an riso ejang atum avi aphi chipilo, apran sitame damlo. Penang an rong rup tuke la CRPF atum, army atum kachene kacheholo pen chenglok. Penang an lapuson ilitum alam, lapuson akesung atum on langlo sitame ilitum chikhu nanglo. Tangte non MoS chetok-etlo, MoU chetok-etlo, peace agreement do-etlo. Non ke Karbi Anglong ke monsam do-etlo, ilitum matha nangnelo, ilitum akhei ke rengdok rengni dolong pu. Tangte non kopi pusi ilitum akhei aphan heli kaman chi-o lap. Sorkar aphan kekroi, sorkar atumsi nangraidunpo pu chetokdet lam non chetokdet aphi non ke ili mena hemsi, mena hem tiku alongsi bang keche aso atum dak mondir nangchikimbomlo, kula sitame nangchibidunlo, bepar beha sitame alanglitumsi nangklembomlo, ilitum alongle sitame alanglitum chutuki amen pen bondhok sitame nang-endunbomlo, lason thakthaksi alanglitum Bihar pen sitame vangbom vangbomlo, pini ke bang arni abangke Bokajan ke Bihari akhei atumsi nangpleng thiplo. Ilitum 2011 census pen langdamlo pulote haladak ke non ke tiplong asonsi nangkisulo haladak ke. Tiplong along kisu asonsi nangsubomlo, lason thakthaksi ladak Kheroni ta 80s ahut langdam-etlo pulote 80s ahut ilitum laso ke ni West Karbi Anglong sitame district man mela 80s ahut langdamlo pulote ladak ke Bihari akhei atum aphrang ke jumhek. Erong rongni ansi do. Alanglitum ke aphi pijo pijo pen ghuguni chojor amen pen, phuchka chojor amen pen, keng-op but police amen pen vangbomlo, thela kangdoi amen pen vangbomlo, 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 vangbomlo. Pini abangke non dak Karbi Anglong nijang Karbi Anglong along sitame dak Kheroni along alanglitum akhei non aphi-ong nangchan-onglo. Non nangchan abang aphi alamlo, non ke MAC ticket sitame nangchelongdunlo. Tangte alanglitum aphan, alanglitum amena state do, Bihari akhei atum ke abang amena state do Bihar. Pulote alanglitum ke ladak vang pen nangdover, nangchoklemver, bepar choklemver pen damphun vangphun mathathisi alanglitum ke non abangke land settlement sitame, permanent land settlement aphan sitame alanglitum memorandum pidamtanglo President of India aphan. Labangso abirta ripdun alongsi ASDC asong, right wing atum, youth wing atum chesongsi labangso aron kali Sixth Schedule alongle labangke Karbi Anglong ke Sixth Schedule labangso area ke kaprek akhei konat aso keche aso atum ke longle nangcheraidun longle lapen permanent settlement ke longle pu alam si labangso kachesong sitame alanglitum padolo. Patumi tumi sitame alang ke ASDC, KSA aro atum, youth wing atum chesonglo, dharna dolo. Labangso dharna kedo sek abangke alanglitum abangke thangtang dal pudunde langdun prong. Tangte alanglitum hem kechedam ahut peacefully alanglitum hem kechedam ahut gari motor charlu-er aphisi alanglitum abang ketengkeng gari motor sitame alanglitum aphan penang an panahoklo lapen bang kre-hini ne osomar atum areng ahu solo. Lason thakthaksi Ingti Saho pen chenglok Rongpi Saho atum alanglitum bangphli ariso atum abangke non amat ke dak Model Hospital, Kheroni Model Hospital along un-e pusi alangliphan, alanglitum aphan Diphu Medical College alongsi pontanglo. Sitame non amat ke X-ray report pini ansi longhilang. Lapen alanglitum ultrasound sitame klemponlo. Lapen kopi tong cheplang kone non amat ke alanglitum apran aphan sitame alanglitum chesongbomlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum la areng keso abang do-an aphan sitame nelitum ansose kai ateng kai amang, ansose kemesenji aphan, ansose alanglitum di medical college alongsi chelang pen mesen me-et pen hem kechevang longji aphansi nelitum sitame rat ahirjume hangpilo. Lapen non apor jongsi ilitum Karbi arat atum, Karbi arat atum jongsi amek prangpre lang pulote council dota level lo Karbi Anglong puta chipu-un-elo pijo pijo ke. Athema langdam ilitum chukidamtang Bokajan along council asor atum aphansi katengkheng pulote matha damtha, non ke ilitum ke dak ke hamphang asong puchotlo. Tangte non emek prangpre pulote non amek prangpre lang, bang akhei aphansi palom hilang. Bang kopine chanda pulote bang akhei aphansi pidun oji. Ilitum jutang aphan pulote 500, 2000. Bang aphan pulote mondir kekim aphan lakh lakh atangka seme donation pidunji. Tangte ilitum Rongker aphan, Rong-op aphan pulote ilitum chojun choku aphan pulote alangtum masap sap atangka si itum aphan nangpajirji. Labangso bibhakjon pi apotlo. Ilitum Karbi Anglong ke ilitum sikai isi angbong 12-na ke ilitum si cholong nang. Sari-ona abang ke bang akhei keche asomar, kona asomar mona asomar aphansi ilitum pinangji. Tangte non ke ilitum N1, N1 ada ilitum chithi nangset pulote dak Karbi Anglong ke la-anpin kachetherak, la-anpin kachingso ke ilitum chetheklonglelo. Lake isi phurkimo lo. Lasi lapuson ta ilitum chetheklongji puke ilitum emang ta matha un-e, ebang kereng ta ilitum matha dam masi un-e. Lasi labangso aning kipung tuve alam pen tuve Karbi arat do-an ke song chipupipin pen Karbi arat atum do-an ke amek masi jangthe vangve tuve chupangthang chupangthang birta kachi-uplok, adon arap atum aphan birta kachi-uplok. Kheroni lapuson pute. Ilitum asomar atum lason nangchenek nangcheholo. Lapuson pen chenglok tuve thuke, Facebook thuke, ingreng klang anpinlo, WhatsApp circulate pik anlo. Labangso video seme viral pik anlo. Lasi labangso tuve amek jangthekthe ano jangthekthe. Karbi arat atum lasi pedap adap tuve pen lo ladak seme bang 500 sose amuluk atum dak nangchetulo. Laso dak pini suri suri amuluk atum Jengkha pen chenglok, dak Kheroni ahavar pen chenglok, Dongka pen chenglok, Vothatlangso pen chenglok, Tata Mobile pen seme matu gari no long aling alanglitum ladak vanglo, nangchesonglo. Non neli phi lang kat nahok le lang ilitum Karbi arat side lo. Pi apotsi ladak nangchesong nangkoklo? Pi apotsi mena edim elongri along N1 ilitum N1. N1 si ilitum kechesong nang pulo ilitum therak mesen. Emena hem ilitum hem aripo. Ilitum si hem aripi. Pulote ilitum si dak ke elongri elongpat, ilitum si dak ke ajat ta long nangpo. Council asor boreng ahoi punon. Council along boreng ahoi punon, contract basis punon, angton pen ke ilitum si long nangpo, aron en ateng pulote. Sika pho jongsi ilitum long pulote sika isi ke bang kona aso keche aso atum aphan pinangpo. Pinangne pulo ilitum pudamde. Ta pinangpo. Tangte non abang ke keche aso atum si sika pho chodet. Ilitum Karbi arat atum ke sika isi ver. Nangli nahok le lang namo ilitum Karbi arat atum ke 90% below poverty line. Nahok ta nangli Italian hem theklongle, Diphu rongsopi si nanglitum idon don ni theklongji. Kadokave ilitum keduk ala arap side de chingin-so me chetherak me. Pi apotlo ilitum council donak. Ilitum labangso ajakong Sixth Schedule ajakong donak. Tangte kopi ajakong lo lake? Lake nonke chetherak me me chingin-so me me alam. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen seme pini ahokpet abirta paklangji aphansi nelitum dak nanghumrilo, peda oda pini nelitum pu Jengkha pensi nelitum ta vanglo. Lapen pini labangso kachesong along Dongmukak ahithi punon, Langhin ahithi punon, Diphu Manja punon, kaprek kaprek adim ahithi along seme kangkir phaponlo. Labangso kepha abang ke jasemet abang ke ASDC asong atum, KSA asong atum, alanglitum youth wing atum aphansi phaponlo. Jasemet abang ke ilitum kadokave ta chinilo. Alanglitum chu kedamtang Droupadi Murmu aphan, President of India aphan, alanglitum isi memorandum pidun. Labangso dak alongle alam aputhak, alanglitum aphan permanent settlement nangji pu aputhak si alanglitum memorandum pidamlo. Labangso alo achet ASDC right wing atum, alanglitum youth wing atum labangso abirta ridunlongsi lake chokche Sixth Schedule ajak alongle along ke labangso aron atang ave, keche aso kona aso atum ke longle permanent cherai longle pu alam pensi alanglitum chokche pusi labangso dharna patumi padolo. Patumi pado ahut labangso alam ke seme ilitum thekponlonglo. Lasi nelitum seme ningduklo. Lapen ahokpet abirta nelitum paklangji aphansi pini Karbi Anglong Live pen seme dak nanghumrilo. Nelitum correspondent atum seme kaprek kaprek media person atum seme vanglo. Pini ke, pini anchot lang ilitum har 80s pen langdamlo pulote pini anchot lang ladak Karbi amuluk la-an arat pen dak kacheto kechetheklongle. Ladak ke athema ilitum, ladak ke ilitum Karbi atum pini pekok chingthang hai vangve. Athema aphrang ra UPDS asong kedo ahut kangtangchit ahut tame labangso akhei pen aphrang seme kachethengkheng lapuson dolo labangso akhei pen seme. Lapen ke labangso akhei la-an aketerlo, la-an aketerlo, ilitum North East asor train pen damlo pulote Bihar along, Patna along, railway station along ilitum aphan nangtheklok pote seat pen thurnoi puji, seat pen thurnoi puji, seat pen thurnoi pupo, anke seat pen thurnoi pupo, anke arlong nangkevarnun pen chenglok, penang an kachinek kahelo lapuson thekponlong. Lapen latum akhei ke All India nahok ta la latum ke labour amen pen alanglitum ke nahok apirthe ta do. Assam ta Tinsukia ke alanglitum si cherai detlo. Hala dak ke ULFA ke kangtangnei adim lo, dak seme halatum aphan pi pusi un-edetlo. Un-edet athepi abangke lalo, ilitum ke alanglitum along pensi tangka chohanghang. La alanglitum aphansi kepathelo. Contract setame alanglitum aphan crore crore contract setame alanglitum aphansi piji. Non son son Diphu rongsopi, Hanuman Bhandar pu atum son son. Ko-an lone latum ke aphu aphi din akai pen latum ke keplang. Anke latumsi khei pangtang ponbomlo. Glass Corner pu atum son son ke Diphu rongsopi ke bi latum akhei si chodetlo. Tangte ilitum council latum ta ahut pen tangka pimudet pute latum alongsi choramji. Latum aphansi choramji anke latum aphan anke pipe ta jokji. Lapusonsi nangman ronglo. Pulote kosonsi laso akhei aphan itum economically ilitum chesong unpo. Ilitum ke non dai mek prang dunde ilang pute Karbi akhei ke kevirlo. Karbi akhei masi kevirlo. Athema alanglitum ke kethek aso, keplang aso, kephi aso, aphu aphu adin akai pensi abangke hemprek nangkelong. Bihar ke kipu parlamli. Komantu ningkan pensi alangtum ke bang state nanglongtanglo. Ilitum ke nonsi kemek aphrang lang. Ilitum ke nonsi inglong pen, inglong rit chupan pensi nonsi ilitum ke kithi burwan emek nangkechardun lang. Nonsi ATM pu ahormu ta chini lang. Nonsi mobile WhatsApp pu ta chini lang. Nonsi online kopi ahormu bang ilitum nonsi ke chini lang. Laso akhei atum ke bang aphrang melo latum ke chini. Kate la hong le dodam ta latum ke thela kangdoi chot puji. Sina thela kangdoi chot kailo. Alanglitum ke dak vangpo, mondir nangchikimpo, mondir chikimlo pute committee sengpo, committee senglo pute isi organization sengpo. Lasonsi anke latum akhei abang nangchanbompo, nangplangbompo. Lasi ilitum akhei non nangmek prangpre lang, laso akhei aphan ilitum jakong ho-or pibom ilang pule ilitum akhei si kevirlo. Kevirlo ilitum akhei si. Lasi labangso kachesong abang ington nangnelo, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame nelitum pudamde laso akhei aphan phlung nangji pu. Nelitum pudamde latum akhei aphan meplong nangji pu. Nelitum pudamde latum akhei alongri, ala latum kedo alongri ke nelitum mepi phrin lap nangji. Ahem phrin lap nangji pu nelitum pudamde. Song seng nangji pu nelitum pudamde. Sitame kechokche theklor ke, emena alongri, emena alongpat along, ehem along, ephansi ethek, e-anvansi nangkathi pule, labangke nelitum media chot kailo, Karbi akhei anu, tina Karbi akhei ta lake chedon un-e, lapen mumu ta chedon un-elo. Lasi council asor amek prang nangpo, ilitum ke chochoidun MP Horen Sing Bey, Sir Doctor Tuliram Ronghang CM nangli, nanglitum ke cholong junlongpo. Tame Karbi arat aphan chelang tha nangli. Gari motor isi pen sunik tha, rong rup dodam tha, ejo joni. Ha bang hem an chodam tha, kitu bong ahem. Nangli chinipo ilitum akhei koson a-level si non kedo ma. Konoso level si ilitum akhei kedo ma. Konatsi paphrang bomlo. Ilitum Diphu rongsopi plang chot kechokche. Lalo, kechokche ke ilitum akhei along mata dolo. Lasi ilitum mek prang nangpo, nanglitum jakong do ahut, nanglitum chetevar non, nanglitum labangso choi chingchoi lo kechokchelo, nanglitum rong rup dui dam tha, nanglitum khei kesung nanglitum chini tha. La-an pulote nanglitum bhari bhari motor gari along kevek khoi ke lake ale avelo. Mo ningkan 50 aphi chelang ilitum akhei aphan. Lalo, lasi apor de itum aphan arju nang, nangtum kedam nang pen lake ba. Kheroni pen. Kosonsi labangso tomon langno nangtum birta kiridun longchenglo. Masa ta he, nelitum chini la KSA atum abangke laso area alam pen, atum abangke protest dolo mati dei. Lasi dak ilitum arong bong amatsi bang akhei, Bihari akhei atum ketheng ke kangnang. Jinso meme latum. Bang arong aso ta Bihar arong aso ta ilitum sentiment lasi kadokave ta lahai akan tum akhei ni busi tum ta lake bar. Lasi tuwi tame ilitum hospital ta pe dito. Lapen ladak keso atum an tame refer tame ilitum dodunlo, dak Kheroni Rongkhang tame dunlo, cherapdunlo. Lasi kadokave dak party chipupe pin pen. Mo non ladak ke BJP atum, Congress atum, ASDC pu chipu. Seta nangli Karbi amonit, BJP amonit aphan nangthekbom Karbi pute koson nonte. Lasi pine son son ke nelitum nahok a-Karbi atum tame bang theni. Chitone dak ke. Nangli planglo pusi nangchipone, nangli planglo pusi dak chariali do te. Nangli hem nangpliat po mene. Lasi ilitum kadokave ta ining samjin pen dak khang ne pin pen rangvek ni dak ke. Lason pini arni ason abangke chisongvek nangpo ke. Itum jeta, tonghe party dos tame pini ason abang itum abangke armung chipo nangpo. Lasi itum pini jisu chelang min chelo, seta anso sisi ong nanglang. Nangli BJP amonit puno, Congress amonit puno, APHLC amonit noi, Karbi pulote. Tobe ta latum chethan, Karbi achoi jokpa aphansi, laphansi keplung mene. Current ta bon che ke kalatum, nole thengbop pu. Ilitum aphan, nangliphan ta sonpo, neliphan ta sonpo. Kulo pulote nangtum nangkangnek choi pedak. Lahai kaprek party arti atum. Ali chon nangyok ta dak ke. Lasi ilitum ke ining kecheyangje lapensi kadokave ta chuchu junje pen tui chupangtang atum ta ining duklo. Lasi kadokave Karbi Anglong do arat. pirthe athak Karbi kedo atum an tame pini ason son abang ke ilitum party chipupe pin pen, ilitum dhorom chipupe pin pen si pini abang ke dak Phelangpi Rongpi along abang ke vang thim nangpo, do thim nangpo. Lapen ilitum kemang abang dak abang ke piak privek nangpo, la-an cholo neli ahin pen abang ke. Cholo, cholo. Kadokave lason lo kedi. है ना? यहाँ का है ना? नहीं, उधर। तो कल रात को क्या हुआ घटना, बोलो। मुझे नहीं पता है। तुम लोग को पता है ना? नहीं पता है, सच में। तुम लोग को पता है ना कल रात को क्या हुआ? सच में नहीं पता है। अभी क्या हो रहा है? अभी क्या हो रहा है? तुम लोग को पता है ना? हाँ? नहीं। क्या नाम है तेरा? यहाँ नहीं है आप लोग? आप लोग यहाँ नहीं है? लोकल नहीं है? लोकल नहीं है? आप यहाँ का है? आप यहाँ का है? कल रात को क्या हुआ था? हम तो भीतर है, बीमार है हम। हाँ? हम लोग पता नहीं है। आपको पता नहीं है कल रात को क्या हुआ? वजह हमें मालूम नहीं। कहाँ, कौन सा गांव वाले थे वो, जब वो पिटाई कर रहा था तो? क्या हम देख रहे हैं क्या जो पीट रहा है हमें? यहाँ पे पीट रहा है? ना, हम देखा है अंदर से, वो भीतर घर है हमारा। अच्छा, अच्छा। इधर है, पीछे में चलिए दिखाइएगा आपको। हाँ, नहीं, अब पहले बोलिए कि जब ये घटना हुआ तो आपने देखा कि गाड़ी, ना, नहीं देखा। गाड़ी के अंदर में ही उन लोगों को मार रहा था क्या? अरे, हम नहीं देखे। तो अभी आप बोल रहे थे कि जब पिटाई हो ना, रहा था। आप बोल रहे हैं कि हम भीतर घर है, तो हम यहाँ में आके देखे हैं जो कब मारपीट है। हम तो हुलक तो हुआ है, आके देखता है आदमी नहीं। नहीं है, तब तो, तब ना। जब आप घर से निकला, तब तक यहाँ से चला गया था। हाँ, नहीं। हाँ। तो आपको कुछ भी पता नहीं है कि ये कौन सा गांव वाले आके ये उन लोगों को मारा? ना, हम कौन आदमी की पार्टी में देखा नहीं। कोई नहीं ना, देखा? कौन पार्टी में? पहले भी ऐसा हुआ है यहाँ पे? घटना ऐसा हुआ है? तब मालूम नहीं, हम तो भीतर में। तो आप लोग कितना सालों से यहाँ पे गुजारा कर रहे हैं? कितना सालों से आप लोग यहाँ खिरोनी सारियाली में कितना सालों से हैं? हम तो शादी तो यहीं से कर रहे हैं। शादी आपका यहीं हुआ? हाँ। जन्म आपके यहाँ हुआ? आपका नाम? हमारा नाम क्या? आपका नाम बताइए, आपका तो नाम, हाँ, आपका तो नाम होगा ना, आपका तो नाम, आप नाम बताइए। बोलिए, बोलिए। नाम बताने में क्या खर्च है? बोलिए। नाम बताइए, आपका नाम क्या है? यानी आप यहाँ का नहीं है, मतलब आप यहाँ का नहीं है? अरे, हम तो यहाँ के है घर। हाँ? यहाँ ससुर घर। हाँ? बोलिए, बोलिए। आप कितना सालों से यहाँ रह रहे हैं? आपके परिवार कितना सालों से यहाँ रह रहे हैं? कितना सालों से? कितना साल से हमारा मालूम, हमारा तो शादी हुआ है 40 बछर हो गया। 40 साल, 40 साल से आप लोग यहाँ रह रहे हैं? हाँ, तो, हाँ, तो यहाँ का गांव का नाम, आपका गांव का नाम बताइए। हमारा गांव का नाम है जामपत्ता। और सरपंच का नाम बताइए। आपका गांव का सरपंच तो होगा, मुखिया तो को होगा, मुखिया का नाम बताइए। जब ये घटना घटी तो मुखिया कहाँ थे, मतलब? और आपके सुना है कि आपके गांव लड़का लोग भी है? बोल रहे हैं कि हम गांव के अंदर भीतर घर है, नहीं, अंदर में घर हम लोग को पता चला कि आप लोग का गांव का लड़का भी था ना? ना। आप लोग का गांव का लड़का लोग भी था, तो लड़का लोग आके पिटाई किया बोल के सुना है। आपका घर कहाँ है? आपका घर कहाँ है? इधर आइए। वो घर है, चलिए। ये लोग का घर है? वो ला, ये नहीं है हमारा। हाँ? वो घर है। तो ये किसका घर है? ये हमारा घर नहीं है। तो ये किसका घर है? क्या हमारा मालूम नहीं। যোৱাকালি যেতিয়া মাৰপিট হৈ আছিল, আপোনালোকে দেখিছে নেকি? দেখা নাই ন? ये आपका घर है? नहीं है, बोल रहे हैं, हमारा भीतर घर है। यहाँ में क्या हो रहा है, हम थोड़ा मालूम है। उतना भीतर से हम Jo, lasonsi alanglitum ahem lo ladak ke. Mane permanent saji lo, lapu ta concrete wall lo. आप ही बताइए, आपके परिवार में कौन कौन है? सदस्य कितने हैं आपका परिवार में? हमरा आठ ठो आदमी। पति, आपके पति है, मतलब, अब बच्चे यहाँ पे रहते हैं ना, बाहर काम करने के लिए गए हैं? बाहर गए। बाहर गए हैं। Lalo alanglitum kethekdun longle pu. Tame alanglitum arong asor dolo. Bai na. Lahai ta angton pen latum akhei, latum akhei side lo, la katu kaveta latum akhei side lo. Aphrang ke 80s pen langdamlo pulote latum akhei ladak ke la-an chingrum lo si theklong. Non ke bepar beha pen chenglo. आप लोग यहाँ रहने के, आप लोग यहाँ रहने के। आप बताइए, कल रात जब ये घटना घटी तो आप कहाँ थे? आपने देखा? हम लोग घर में है, खैरोली। नहीं, नहीं देखा। आपने नहीं देखा? नहीं, नहीं। तो आपका गांव का नाम बताइए, आपका नाम बताइए। खैरोली पुराना। आपका नाम बताइए। खैरोली पुराना बस्ती। अरे यार, आपका नाम बताइए। सोनाथ भगत। सोनाथ भगत। आप लोग कितने सालों से यहाँ रह रहे हैं? मतलब कितने सालों से? 40 साल से? बाबा दादा तो बहुत दिन का है, 1947 में यहाँ में रहता है। यहाँ में रहता है। हाँ। तो आपका गांव का नाम? कहाँ? यहाँ के? हाँ, यहाँ के? खैरोली पुराना बस्ती। पुराना बस्ती में आप लोग रह रहे हैं, 40 साल से आप लोग रह रहे हैं, मतलब। हाँ, बहुत दिन से रहता है। और जब ये घटना जब घटी, देखिए, बुरा मत मानिए, आप लोग का तो स्टेट भी है, आप लोग का जनजाति के लिए आप लोग का स्टेट भी है, बिहार स्टेट। तो आप लोग यहाँ पर रह रहे हैं, ये तो असम का भी माटी है। तो असम का अंडर में जो सिक्स शेड्यूल माटी है, वो है कार्बी आंगलोंग। तो यहाँ कार्बी आंगलोंग six schedule area है। तो उसके हिसाब से तो आप लोग को ज़मीन, परमानेंट सेटलमेंट तो मिलने वाला नहीं है, मिलने का अधिकार नहीं है। फिर भी जो कल रात को जब ये लोग, कल दिन भर 17 लोग जब ये पीसफुली जब आंदोलन कर रहे थे, तब घर जाने का समय तो आप लोग का गांव का आदमी लोग पिटाई किया, ऐसा सुना है। आपके गांव का लड़का लोग भी था? बस्ती का नहीं। आप लोग का बस्ती? दूसरा बस्ती का। कौन सा बस्ती का होगा? अब हम नहीं मालूम है। आपको मालूम नहीं है? आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि आपका इलाका है, आप यहाँ का सरपंच है, आप तो यहाँ का मुखिया है। हम लोग घर में रहा, हम क्या जानते हैं? कौन है यार? यहाँ का है? यहाँ का नहीं है ना? लोकल है, यहाँ का लोकल है? नहीं, नहीं, मेरा घर उधर है। इधर, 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 इधर। तेरा नाम? गांव का नाम? खैनी नेपाली। कितना सालों से आप लोग यहाँ रह रहे हैं? कितना सालों से? हम लगभग 40 साल? हाँ, 40 साल से इधर है। 40 साल से रहे। जब कल रात जब ये घटना घटी, तो आप कहाँ थे? मैं अपना घर में। सच में? सुना है कि आप लोग का गांव का लड़का लोग भी था, जब पिटाई किया तो आप लोग का गांव का लड़का भी था वो? नहीं, नहीं, मेरा घर नेपाली बस्ती में, इधर में सिर्फ देखने के लिए जाता है। देखने के लिए जाता है? Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi. Si ilitum non jasemet pen rat kachingthur, rat kachepathe, rat kachechokini. আপুনি ইয়াৰ নেকি? অ, নগৰৰ পৰা আহিছে। অ, নগৰৰ পৰা। গাড়ী পোৱা নাই নেকি? গাড়ী পোৱা নাই। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। आप लोग यहाँ का है? आप लोग यहाँ का नहीं है ना? आप लोग यहाँ का नहीं है? आप लोग कहाँ से है? तो गाड़ी बंद है इसलिए, रास्ता बंद है इसलिए तो आप लोग रुक गए। हाँ, ये। तो सोचा कि आप लोग लोकल हो। La-an dangton pen langtha, la-an concrete wall kopusonsi chekim longlok ma, ladak manghu dam meme, chephere dam meme, chepherang meme, chejingso meme. Lalo. Arju nai non bang. La-an dangton pen latum lo, ladak ahok ba an latum lo. जी, आप लोग यहाँ का है? यहाँ का है? हाँ, आपका नाम? केदार साहू। साहू जी, आप ये बताइए, जब कल रात ये जब घटना घटी, तो आप कहाँ थे? अपने घर से। आपका गांव का नाम? गांव का तो नाम होता नहीं, मैं। नहीं, आपका गांव का नाम? पोलिंग सेंटर कहाँ पड़ता है आपका? नाम पड़ता है गांव। नहीं, नहीं, पोलिंग सेंटर कहाँ पड़ता है? आप लोग वोट कहाँ देते हैं? कौन सा पोलिंग स्टेशन में देते हैं आप? तो कितने सालों से आप लोग यहाँ गुजारा कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, कितना सालों से? आपका गांव ओरिजिनल बताइए। पटना में आप कहाँ का रहने वाले हैं? बिहार कहाँ का रहने वाले हैं? पटना में। कौन सा जिला में? कौन सा जिला पड़ता है? कौन सा पुलिस स्टेशन पड़ता है? आरा जिला वही पड़ता है ना? तो जब ये घटना घटी, सुना है कि आपका गांव का लड़के लोग भी थे, शामिल थे जब मारपीट किया तो? उस समय में हम लोग नहीं जाने। नहीं, सुना है कि आपके गांव का लड़के लोग भी थे जब पिटाई कर रहे थे, कल रात को जब पिटाई कर रहे थे? तो हमको मालूम ही नहीं है भाई, तो हम क्या बोलें? तो आपका नाम? ललन चौहान। चौहान जी, आप ये बताइए कि आपके गांव ओरिजिनल कहाँ से, आप बिहार कहाँ से हैं आप? हम यूपी से। हाँ? यूपी से हैं। उत्तर प्रदेश से आप यहाँ हैं, लेकिन आप बिहारी हैं ना? तो आप कितने सालों से यहाँ रह रहे हैं? कितने सालों से? हम लोग बहुत दिन से रहते हैं। हमारा पिताजी तो कम से कम 60, 70 बरस ऊपर से। 70 साल से पहले। जब कल रात जब ये घटना घटी, नहीं, हम कल हो जाएगा। और ये घटना के बारे में आप क्या बोलेंगे? ना, ना, हम नहीं रहे। आप एक मुखिया है। मुखिया का बात सुनिए, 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 आप एक मुखिया है, सुनिए ना, मेरा बात सुनिए ना। हम नहीं रहा तो क्या बोलेंगे? अरे आप सुनिए, सुनिए, आप मेरा बात सुनिए। था भैया, हम तो अरे, आप जहाँ भी थे, हाँ। लेकिन आप तो मुखिया है ना, आपके तो, अरे, आपका दाढ़ी भी पुक गया है, आपका बाल भी पुक गए हैं, आपको तो पता होना चाहिए कि यहाँ गांव में क्या हो रहा है, आपके एरिया, इलाका में क्या हो रहा है। सुने, हमारा, माने हम देखे नहीं, कुछ नहीं देखे। और ये घटना के बारे में आप क्या बताएंगे कि ये सही हुआ है? ना, ना, सही हुआ है कि गलत हुआ है? कुछ देखा ही नहीं है सर। सही हुआ है कि गलत हुआ है? अरे भैया, हम देखा ही नहीं तो क्या सही हुआ है कि गलत? ना, ना, अरे, सही गलत तो फर्क तो नहीं पता है क्या? हम कुछ देखा ही नहीं है सर। अरे, हम नहीं देखना थे। है ना, देखने के बात नहीं है। अरे भैया जी, अरे, आपको ये पूछा है कि जब ये घटना घटी तो ये गलत हुआ है कि सही हुआ है? ऐसा होना चाहिए क्या? तो कोई गलत होता है। तो क्या ये सही हुआ? गलती होता है, गलती गलती होता है। हाँ, तो आप क्या बोलेंगे ये घटना के बारे में? घटना के बारे में क्या बोलेंगे? हम तो पुर्जा ओरिजिनल घंटा नहीं देखे हैं। अरे, ओरिजिनल घंटे नहीं तो हम क्या बोलें, किसका क्या गलती है? हम वो देखा ही नहीं है, हम होजाई में थे। आपके संप्रदाय लोग, हम डॉक्टर के आपके पास थे गांव भैया। के लोग, आपके गांव के लोग पिटाई किया, मालूम है? पता नहीं। देखो, देखो, अभी मुंह फिरा रहा है, देखो। आज सवेरा तो आया ना, सब पता होगा ना। अभी मुंह छुपा क्यों रहे हो? अरे, सही बात बताने में क्या खर्च है? हम नहीं जानते तो क्या बताएंगे? वही तो। सब पता चल रहा है। हाँ, पता चल रहा है तुम लोग का कैरेक्टर। आप पटना से हैं, यहाँ आप रह रहे हैं बिजनेस के मामले में, और फिर ये पिटाई का मामले में तो आप भी शामिल होंगे शायद। सब पता चल रहा है। Lalo. Lasi nelitum same ka, latum akhei aphan ahokpet alam kachiniji pusi nelitum arju patektoklo. Sitame alanglitum nangchethandun ateng pulote alanglitum inut banghini nangchethandun ateng pulote alanglitum ningkan ticket soselo. Laso ateng pulote alanglitum chudamtang 1980s ahutsi alanglitum dak vang. Sitame anuttin aphan nanglitum karju abangke, anuttin aphan nangchethandun abangke alanglitum abangke mame ke Patna pen, mame ke UP pen, lapuson sade. Ladak le amahang kethek. Ladak si aphu aphi atum amahang kethek lapuson kali. Sitame alanglitum bepar beha amen pen ladak vanglo, ladak vanglo ke latum bepar beha amen pen nangdolo, longle nangcherailo, lapuson si alanglitum nangdolo. Song sar kate. Lalo. आप लोग यहाँ का? यहाँ का हो? Non amat ke kaprek kaprek hamphang asong atum sitame nangkachesong aphan vangbomlo. Khei chephe alam, dhormo alam chepupepin pen, dhormo alam chepupepin pen alanglitum kachesong sitame dilo. Ansose kepangtangji aphan alanglitum sitame kaprek kaprek hamphang asong atum nangle-etlo. Lasi council ke kami, লোকেল নেকি? লোকেল নেকি? লোকেল নহয়। বিহাৰী নেকি? নহয়। Pining ding nangji, lapen laso kachesong abang aphrang ponbom nangji, lapen laso kemang abang junvek nangji, labang atum athak thip nangji. Lalosi, jok ta bang jok abangphu, abangpi ta kachechok, kachetheng, hormu kapaino bang jok ta mabari. Labang aso alam abangke chepaklang daksi nangpo. Dak chesong nang, ingsamjin pen itum chesong nang. Pen pini dak, neli ethe alam, peklar ingtung. Kopi apotsi, koson apotsi, pini dak itum ereng sopok. Dak ereng kesopok ke dak ke pini ke kechengsi kalilo. Kedamtang arni tame dak Karbi Anglong kangkir pu ahut KSA atum a-bike dak thengnaman dak dolo. Laso adim amatlo. Lasonsi chuherlang Karbi Anglong Autonomous Council a-officer amatsi ha Sukhamjan along areng keso, abi busen lo kedi. Sukhamjan along. Pi apotlo itum ereng keso ke, athema itum aphai dak nangpijum heng ponlo. Aphai nangpijum heng ponlo. Bang English atum kipu marginalized pu. Aphai bang itum jum heng apotsi pini itum aphan nanglang ret, nanglang sit, lapuson dokoklo. Laso alam ke lake ahok alam lo, itum patu ne lo lake. Pini Bokajan adim ason, punang dak Bokajan ason do pu chinipo. Bokajan apirthe along ason ason hadak kadokave haladak aphai kedo ke ningkan arta 80 pen abat amuluk haladak 3500 sose. 3500 sose angbong pen Karbi pu kachekrong atum ke 2000 pen. Komat ne matha un ma? Bokajan homosti along bang 3500 angbong pen Karbi atum 2000 pen Bokajan adim along lo ke. Si Karbi Anglong non lapuson si nangmanlo itum adim along. Laso apotsi pini itum aphan nanglang ret, nanglang seat, nanglang ai, laso nangmandetlo. Apotsi non abang ke dak PGR, VGR alongle along pen tharle nangji, tharle nangji, tharle nangji puke ajirding piklo kaningje. Ajirding piklo. Seta rat ase angtong, rat ase angtong la manledetlo. Itum chinilo alam ke. Alam chini seta matha chot chini chot alam delo. Kosonsi pachunji ma pu alam abang ilitum bangdang un-edetlo. Seta pini ke itum aphan mek nangpaphranglo. Pini dak chingrum theklo itum. Itum adet longri arlo komat atumsi kaparecho ma. Komat atumsi itum aphan nangkelang ret nangkelang ai ma itum dak non chinilo. Lasi non ke laso kapachunji aphan itum matha nangpo. La non dak chingrum chot pen non mo arni itam tanglote itum methang methang ahem nari chedam re abang ke lason abang ke lake jutkok pulo ke. Lasi non itum dam nangne pule neli kipudam kalilang seta neli pu abang ke ining chesek long nangji. Ining chesek long nangji lapen laso kemang chutchet tik abang ke itum matha e nangji, matha ket nangji. Labang itum ke ining chebi nangji abang ke. Lasi non pini dak kachesong ke itum amonit areng sopo. Laso apotsi kachesong chot lang kali. Areng keso apot ta kachesong ta ingdeng isi lo. Lapen ingdeng hini alam abang ke. Halatum aphansi lathi charge nangpo lake. Itum order pi nangpo lathi charge lo pu. Council pen ta order pidamelo. DC aphan pura. Lahelo ke aniyom lo ke. Lasi ilitum kachini nangji ke itum political power pilo. Itum a political power.